Ӕгас нӕм цӕут мӕ чысыл хуртӕ! Йӕ хорз ӕмбисонд мӕ зӕрдыл ӕрбалӕуд аргъауы размӕ. Зонды фӕндаг ӕнӕцудгӕ у. Ололи уарзон ӕмбисӕндтӕй иу. Куыд зӕгъыс, Ололи? Сабитӕ, байрайут! Алӕмӕт зонды тыххӕй ӕрмӕст ӕмбисӕндтӕ нӕ, фӕлӕ аргъӕуттӕ дӕр уарзы. Фӕныкхуызы тыххӕй куы нӕма дзырдтам. Ӕцӕгдӕр. Уӕдӕ дзӕбӕх сбадут, мӕ хуртӕ, ӕмӕ байхъусут фӕныкгуызыл цы цаутӕ рцыди, уый. Фӕныкгуызы аргъау. Цардысты ӕмӕ уыдысты ӕртӕ фсымӕры. Дыууӕ хистӕрӕн уыди бинонтӕ, кӕстӕр та царди афтӕ йӕхӕдӕг йӕхицӕн. Хонгӕ та кодтой фӕныкгуыз. Сылгоймӕгты сфыхтой кӕрдзынтӕ, хӕринаг скодтой ӕмӕ та сӕ фӕныкгуыз бахордта. Сӕ сывӕллӕттӕ та ӕххормаг мардысты ӕмӕ куыдтой. Сфӕлмӕцыдысты дзы бинонтӕ ӕмӕ йӕ антъӕрдтой хӕдзарӕй. Цӕй хорз, загъта фӕныкгуыз. Хӕдзармӕ мӕ нал уадзут, фӕлӕ ма мӕ мемӕ туас ӕмӕ фӕнык иу гыццыл дзӕкъулы авӕрут. Стӕй ногахст цӕхт йӕ сылы куыд кӕла, афтӕ. Радтой йын цы ракуырдта, уый ӕмӕ ацыди фӕныкгуыз йӕ фӕндагыл. Цӕуынтӕ байдыдта, цӕуынтӕ байдыдта, фӕлӕ кӕдӕм цӕуы, уый нӕ зоны. Иу цӕугӕдоны былмӕ бахӕццӕ. Дон иннӕ фарс лӕууы уӕйыг, ме улӕфтӕй зӕгъдыздыз кӕны. Уый та уыди авды уӕйыджы кӕстӕр фсымӕр. Фӕныкгуыз ӕм ахъӕр кодта: Эй ды! Чи дӕ, чи? Рацу ма ардӕм ӕмӕ мӕ доны сӕрты ахӕсс. Кӕннод дӕм мӕхӕдӕг бацӕудзынӕн. Уӕйыг смӕсти ис, уӕдӕ цы уыдаид ӕмӕ ныхъхъӕр кодта фӕстӕмӕ. Дӕ мӕнмӕ куыд бауӕндыдтӕ афтӕ? Ӕз куыд бауӕндыдтӕн, уый дӕ хъуыддаг нӕу, дзуапп радта фӕныкгуыз. Рацу ӕмӕ мӕ доны сӕрты ахӕсс. Смӕсты ис уӕйыг, дур фелвӕста ӕмӕ йӕ ныммур кодта йӕ къухты. Фӕныкгуызы хинӕйдзаг дӕр райста йӕ цӕхт, нылхъывта йӕ къухты астӕу ӕмӕ йӕ сылы акалд. Уӕд та дын уӕйыг дӕр къӕдзӕхӕй ратыдта иу стыр къӕртт ӕмӕ йӕ зӕххыл ныццавта, куыд ныппырх уай, афтӕ. Фӕныкгуызы хинӕйдзаг та райста йӕ дзӕкъул фӕныкимӕ, Зӕххыл ӕй фӕкодта, дзӕкъул аскъуыд ӕмӕ бӕстӕ фӕнык фестади. Фӕтарсти уӕйыг. Ай та цы диссаг у? Ӕвӕццӕгӕн диссаджы тыхы хицау у, дуртӕй дон чи лӕмары, стӕй сӕ лыстӕг чи ныммур кӕны. Ахызти доны сӕрты уӕдӕ цы уыдаид. Фӕныкгуызы йӕ охсджытыл сӕвӕрдта ӕмӕ йӕ дон иннӕ фарсмӕ фӕхӕссы. Ахызтысты доны сӕрты. Цӕй, ныр та мӕ дӕ хӕдзармӕ фӕхон, загъта фӕныкгуыз. Цы гӕнӕн ма уыди уӕйыгӕн? Акодта йӕ. Фӕцыдысты иуцасдӕр ӕмӕ бахӕццӕ сты авд уӕйыджы хӕдзармӕ. Радзырдта кӕстӕр ӕфсымӕр йӕ хистӕртӕн, сӕ диссаджы уазӕгыл сӕмбӕлд, уый. Уыдон фӕтарстысты, хъӕздыг ӕмӕ бӕркадджын фынгтӕ ӕрывӕрдтой. Фӕныкгуыз хорз фӕминас кодта. Стӕй фӕсхсӕвӕрын уат бакодтой къонайы цур. Хуыссы фӕныкгуыз, фӕлӕ фынӕй нӕ кӕны, тӕрсы йӕхицӕн. Ӕхсӕвы астӕу уӕйгуытӕ сбабыргай сыстадысты мӕ хӕдзарӕй рацыдысты. Дуртӕ мӕ сугтӕ ӕрӕмбырд кӕнынц ӕмӕ та сӕ уӕлейы сӕ уазӕгыл ӕрыппарынц. Фӕныкгуыз уайтагъд хабар бамбӕрста, йӕ хуыссӕнтӕ райста ӕмӕ иннӕрдыгӕй схуыссыд. Уӕйгуытӕ уӕдмӕ фесты дуртӕ мӕ сугтӕ ппӕрст. Кӕрӕдзийӕн загътой, Афон мӕ дуртӕ мӕ сугты бын ныммард. Сӕхӕдӕг ӕнӕмӕтӕй ныххуыссыдысты. Сӕумӕцъӕхӕй фӕныкгуыз схызти дурты сӕрмӕ мӕ сыл ӕрхуыссыд. Уӕйгуытӕ райхъал сты, кӕсынц, ӕмӕ се знаг йӕхицӕн фынӕй кӕны, цы дуртӕ ныккалдтой, уыдоны сӕр. Уӕд дын фӕныкгуыз байгом кодта йӕ цӕстытӕ, йӕхи. Айвӕзтытӕ кодта ӕмӕ сын афтӕ: Эй, цы взӕр фынӕй кодтон! Ӕхсынчъытӕ мӕ бахордтой. Бынтон фӕтарстысты уӕйгуытӕ. Ай цавӕр ӕнахуыр тыхджын адӕймаг у! Махыл дуртӕ мӕ сугтӕ фӕкалдтам, уый та цы ӕхсынчъы хӕст рахуыдта. Акӕнӕм ӕхсыры цадмӕ, дзуры фсымӕртӕн хистӕр уӕйыг. Уым цӕры бур хъӕддаг хуы, ӕмӕ уымӕй ницы хуызы аирвӕздзӕн. Бур хъӕддаг хуы уӕззау артиллери у, цы ма кӕной мӕгуыр сӕ бон. Сӕхи бар сӕ бауадзӕм. Байдыдтой сӕхи ӕмбырд кӕнын цуанмӕ. Алчидӕр йӕхицӕн нартхоры кӕрдзын райста, фӕныкгуызӕн дӕр загътой. Ды дӕр айс, дӕхицӕн кӕрдзын, ӕмӕ цом немӕ цуаны. Фӕныкгуыз куыд иста йӕхицӕн уӕйджыты кӕрдзын. Афтӕ йыл рахауд ӕмӕ йӕ быны фӕцис. Йӕ бон фезмӕлын дӕр нал уыди. Хуыссы кӕрдзыны бын фӕныкгуыз. Уӕйгуытӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Фӕстагмӕ йӕм кӕстӕр уӕйыг рацыд. Кӕсы, мӕ фӕныкгуыз хуыссы кӕрдзыны бын. Дисы бафтыдис уӕйыг ме фӕрсы. Цы ми кӕныс, цы? Нӕ мӕ уыныс ӕви? Мӕ гуыбынимӕ бар нӕ цы надхоры кӕрдзын. Фыццаг ӕнхъӕлдтон, не сфаг уыдзӕн, фӕлӕ йӕ ныр уынын, хорз уыдзӕн. Райс ӕй, ме дӕ хордзены сӕвӕр. Райста уӕйыг кӕрдзын. Фӕныкгуыз фестади ӕмӕ араст ис ӕхсыры цадмӕ. Иуцасдӕр фӕцыдысты уӕдӕ уыдаид ӕмӕ бахӕццӕ сты бынатмӕ. Фӕрсынц фӕныкгуызы уӕйгуытӕ. Сырды ды раскъӕрдзынӕ ӕви арӕсыны баддзынӕ? Баскъӕрут ӕй сымах, ӕз ӕм арӕсӕны бабаддзынӕн, дзуапп радта фӕныкгуыз. Ацыдысты уӕйгуытӕ. Раскъӕрдтой тускъайы. Уый лидзы, зӕхх йӕ быны дыз-дыз кӕны. Фӕныкгуыз куыд фӕцӕйцавта, афтӕ уый бӕласы фӕстӕ йӕхи фӕкодта. Тоскъа йӕ сӕр бӕласыл ныццавта ӕмӕ ныссагъди. Фӕныкгуыз фӕстӕты бауад ӕмӕ йын йӕ къӕдзил ныххӕцыд. Йӕ стӕй фӕхъӕр кодта. Эй, рӕвдздӕр ардӕм! Ӕрцахстон ӕй! Ӕрбазгъордтой уӕйгуытӕ ӕмӕ йӕ фӕрсынц. Куыд дын рауадис, куыд? Эй, куыд зӕгъгӕ, уӕд ӕм куы фӕцӕйлыгъдис, уӕд ӕз йӕ фӕстаг къахи рацахстон ӕмӕ йӕ мӕ сӕрмӕ зилын байдыдтон. Ӕмӕ йӕ сыр бӕласыл ныссагъдис. Ӕрыздӕхтысты цуанӕй, мӕ фӕныкгуыз сфӕнд кодта сӕ хӕдзармӕ ацӕуын. Дзуры уӕйгуытӕм, ӕрцӕттӕ кӕнут уыйас сызгъӕрин, дыууӕ уӕйыджы цас афӕразой. Бацин кодтой уӕйгуытӕ, кӕдӕй-уӕдӕй дзы фервӕздзыстӕм. Ацӕттӕ кодтой ӕвзист ӕмӕ сызгъӕрин. Фӕныкъуыс сӕм дзуры: Дыууӕйӕ ахӕсдзысты хордзентӕ, ӕртыккаг та мӕн. Афтӕ бакодтой уӕйгуытӕ дӕр. Араст сты сӕ фӕндагыл. Цас фӕцыдысты Хуыцау сӕ зонӕг, фӕлӕ бахӕццӕ сты иу коммӕ. Ӕрхӕццӕ сты фӕныкгуызы хӕдзармӕ. Уӕйгуытӕ уым сӕ уаргъ ӕрӕппӕрстой, фӕныкгуыз сыл фӕхъӕр ласта: «Ымыны хӕрджытӕ, ныртӕккӕ уӕ маргӕ кӕндзынӕн!» Уӕйгуытӕ уый куы айхъуыстой, уӕд фыртӕссӕй лидзынмӕ фесты. Фӕныкгуыз та дзӕбӕхӕй йӕ хӕдзар йӕ бинонтимӕ цардысты бирӕст. Афтӕ фӕтых ис фӕныкгуызы стыр уӕйгуытыл. Фӕтых ис, зӕгъыс, цытӕ сын бакуыста сӕрӕнгуырд, сӕ мулк дӕр ма йын сӕхӕдӕг йӕ хӕдзармӕ бахастой, уый дын зонд. Хорзӕй уал баззайут, сабитӕ. Зонды фӕндагыл цудгӕ нӕ фӕкӕндзыстут мӕ чысыл хуртӕ. Нӕ иннӕ фембӕлдмӕ уал.